Khrih ah duhdawtmi pawlpi u le nau le duh ih Thuthang ṭha rak ngai ṭheutu pawl, nan zatein nan kut ka run lo kai. Tuihsun December ni 16, 2025, Baibal bung cang kan run siar dingmi pawl, Zefaniah bung 3, cang 1 in cang 2, cang 9 in cang 13, Saam 34, cang 2 in cang 3, cang 6, cang 7, cang 17 in cang 19, sawnah cang 23nak, Matthai bung 21, cang 28 in 32 tiang a si ding. Bawipa ih parah ka lung a awi ringring ding. Amah thangṭhat cu ka bansan dah lo ding, ti kha kan hmu ih cun Matthai sungah cun siahkhongtu le hlawhhlang pawl in Pathian uknak an lo luhkhelh ding, ti kan hmu. Tuih kan siarmi hi Baibal catlang tlang hnih hrawm in pholang awk nun ah run fehpi ka duh. Mi ṭhen pholang awk kan hua, mi ṭhen cun pholang awk kan hua ziangahtile, pholang awk kan ti tikah, kan nuncan hi mi in thei in rel ih kanmai par a ra thlen sal tikah mi tampi in a ṭha lam in rak pom thiam lo in a sia lam in kan rak la ṭheu ih, huatnak ah in reltu pawl le kan hmin, khati vekin rak pholangtu pawl kha kan sinak in rak phuangtu pawl kha, ngaih lonak ah, huatnak ah kan rak hmang ṭheu. Ziang ruangah so siahkhongtu le hlawhhlang pawl hin Pathian ram luh, in khelhnak ding a um ti, kan vun zoh ding. Farasi le Daanthiam pawl hi Jesuh in an sinak thuhsak lo le, zepsak lo in a pholangsak tikah Jesuh hin amai sinak khal ih fiangten an hnenih a pholang tikah an thin a thip ih Jesuh an hmu paih lo, an thei paih lo. Siahkhongtu le hlawhhlang pawl cun an nun pholangnak kha an lungsi thiam in Jesuh theihnak le zumnak ah an pan phah a si, ti kha kan hmu. Pathian kha an pawk ngah sawn tinak a si. Matthai bung 9 cang 10 kan zoh si len Jesuh cu Matthai inn ih zanriah a ei lai ah siahkhongtu dang tampi le misual tiih nonmi pawl in Jesuh kha dungthluntu pawl cu rawl an eipi. Jesuh le a dungthluntu pawl kha rawl an eipi. Farasi in an mawhthluk. Jesuh in siahkhongtu Matthai misual ti ruahmi kha a pholang. Matthai in Jesuh a thlun cih. Jesuh in Matthai cu mina le misual dinhmun vekin a rak ko ti kha a lang si. Hlawhhlang Rahab hi kan sim zo rero. Hlawhhlang Rahab tla hi kha Israel Pathian kha lei le van ih Pathian a si ti ih a rak zumnak ih ruangah Pathian, rinsan le Pathian ih kilhim ding, ruat ih rak um ruangah hlawhhlang si ko nain Pathian in a cohlang ti kha ih kan thei. Cun Samaria nu pasal panga na nei tiah Jesuh in a nun a run pholang ih, hi Samaria nu hin Pathian hi rak thei lo sehla, hi pholangnak hi a cuti vek ih ka sualnak ih phuangtu cak cu a ngaihnak um lo, ka zum thei lo, rak ti sehla cuti thei si. Sinain, cuti ti lam hnakin a nuncan le hiti vek ih, Jesuh hin a nuncan a pholang saknak hin aw, Samaria nu ih ruah dan ah profet na si tiin Jesuh kha, ka lo zum a si ti khan Jesuh ih hmin kha profet a sinak le Jesuh a sinak kha a hun phuang thei sawn mai si. Curuangah, hi Mary Magdalene pawl khal seh, an sualnak an pholang, khawsia pasarih a sung ih lut ti tla khan kan thei ih, sihmansehla Jesuh a tonnak ah a cang. Kan nunnak hi a zep le thuh ruak tum lo ih pholang awk nun kan pom thiam a si ahcun, tui kan ti bangin Farasi le Daanthiam pawl va siseh, hi nawhcizuar pawl in siseh, in hleihnak ding cuang kha a um lo ih, hi a hleihternak cu himi Jesuh Khrih thu an rak ngai lo ruang le an rak co thei, an pom thei lo ruangah hin, hiti vek zin cun nawhchizuar pawl le siahkhongtu pawl in vanram an lo kai hlei ding a si, a ti duhnak si. Curuangah tuisun ni ah kannih khal kan nunnak hi thuhruk le khati vek ih a phat lam lawng si loin Jesuh Khrih ah hin kan sinak hi kan phuang sawn ding ih, cuti vek cun Pathian hnenah Bawipa ih parah lungawi ringring in amah thangṭhatnak khalah hisap si kan hmuh vekin amah thangṭhatnak cu ka bansan dah lo ding a ti vekin amah thangṭhatnak kannih hi lungawi le aipuang in kan um thei sawn ding a si ti hi tuisun ah kan theihawknak dingah zep nun si loin pholawk nun sawn ah hin feh thei tlang uh si.